Merhaba, bu bir hayatta kalma testidir. Bu teste göre en az 3 parmağını indiren hayatta kalabilir. Ama bence testin sonunda bütün parmaklar inecek. Hazırsan başlıyoruz. Daha önce ateş yaktıysan bir parmağını indir. Ormanda veya parkta yürürken kaybolmamak için etrafa dikkatli baktıysan bir parmağını indir. Paylaş veya WhatsApp'a basınca ilk çıkan 3 kişiden biriyle pikniğe gittiysen bir parmağını indir. Videoyu beğenip kanala abone olduysan bir parmağını indir. Daha önce bir hayvanı takip ettiysen bir parmağını indir. Bu teste göre sen kaç parmağını indirdin? Yoruma yaz ve kamp yapmak istediğin arkadaşına videoyu gönder.